Dipisitã a vecljul an, totna easti chiro ti adrari retrospectivã, ti atsea cum tricu vecljul an, tsi easti adratã, tsi armasi ti adrari. Cu mari harauã lu pitritsem vecljul an, anlu 2018, shi cu nica ma mari harauã lu ashtiptãm anlu nãu, 2019, cu umuti ti ma buni dzãli ti armãnamea. Pi aestã temã, adzã, cu mari tinjii, va s-zburãm cu prezidentul a Uniei Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, domnul Nicola Baboschi. Doamne Baboschi, bunã dzuã shi ghini vinit tu Scãntea Armãneascã di adzã. Bunã dzua la voi, bunã dzua la mãtrãtorlji armãnj a noshtri shi alantsã tuts tsi nã mãtrescu. Haristo pi cljimarea, pi posibilitatea s-fãtsem muabeti ti anlu tsi bitisescu shi s-videm cari suntu ideili, ili tsi minduim tu anlu tsi yini. Ashitsi, mini adush aminti cã cu mari harauã lu ashtiptãm anlu nãu 2019, ma s-ahurhim cu arada, spunets-nã, s-adrãm unã shcurtã retrospectivã ti atsea cum tricu anlu 2018 ti Unia Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii. Pãi, videts cã cafi un an, totuna, cafi unã asociatsii sh-ari programã, sh-ari plan ti lucru ti atsel an. Eu pot s-spun cã, dealihina, ti aestu an putem s-him hãristisits di atsea tsi u adrãm, n-armasirã dealihina lucri tsi lipseashti s-li bitisim, ama nu putem s-dzãtsem cã nu tricum un an bun, an mplin cu lucru shi an cãndu multi lucri tsi suntu bash ti armãnj s-bitisirã icã suntu tu fazã di lucrari, ama, cum shtits, nu bãnãm singuri aoatsi tu aestã vãsilii, bãnãm tuts deadun shi multi lucri cari suntu shi ti alantsã, nã cãrtescu shi pi noi armãnjlji. Ca s-lom unã ca retrospectivã, ca cum shtiu shi mãtrãtorlji shi noi tuts, znači noi totuna, ca Unia Democraticã a Armãnjlor ditu Machidunii, him dupã toati lucri tsi asociatsiili armãneshti li adarã, icã him direct tu niscãnti shi involvats, iu direct shi lucrãm, a di la altã parti, cãndu easti tu ntribari sutsãtsli, noi videm s-lji ajutãm pi sutsãtsli cãt putem shi s-nu him ninti noi, s-hibã ninti atselj tsi lucreadzã lucrul, atselj tsi au ideea, tsi va s-u realizeadzã shi pot s-dzãc cã ti aestu an dealihina adrãm multi lucri, di ahurhitã di ianuar aestu an, pãnã ia tora tu bitisitã di aestu chiro, avem ma multi activitãts, ajutãm ma multi lucri. Ca exemplu, va s-aduc di aminti pi niscãnti di atseali activitãts tu cari earam involvats, cã li dutseam noi. Va s-ahurhescu di turnul ti Toshe Proeski, iu cafi an un di parti di tu aestã organizatsii, Unia Democraticã a Armãnjlor ditu Machidunii, totuna da ajutor shi totuna him dupu oaminj, dupu prota shi prota asociatsia Mandra, dapoaia shi comuna Carposh, cari lu adarã pi aestu turnir. Cum shtits, alanti activitãts, totuna tsi suntu tu mai, iu easti dzua natsionalã, luam parti, aestu an luam shi ma mari parti deadun cu tuts alantsã, cu odborlu ti adrari academia ofitsialã ti dzua natsionalã. Nji si pari, tricum unã bunã dzuã, simnãm, aveam duri oaspits, shi tsi easti nai ma importantu, aveam oaspits di toati pãrtsã, di toati partiuri, s-nu dzãcã vãrnã cã pi vãrnã cama vrem, pi vãrnã nu vrem noi, dealihina cã armãnj him cosmopolits shi vrem pi tuts oaminj tsi bãneadzã aoatsi tu Republica Machidunii shi nafoarã cu cafi un cari nã andãmusim. Ma nclo veara, shtits, avea shi festivali pi Ponikva, iu iarã ajutãm cãt putum, sh-lom shi parti aclotsi. Dupã atsea eara simnari 10 dzãli di Republica di Crushovã, iu dealihina dedim mari efortu ca sh-anjlji cum tricurã, shi aestu an s-nã reprezentãm ca armãnj, ashi cum lipseashti, duri aestu an aflãm shi un ma bun, minduim barem, termin ti aestã activitati, shi mari harauã eara atsea searã Crushovã, tsi u tricum tuts deadun, nu mash armãnjlji, nu mash crushuveanjlji, shtits cã veara Crushuva ari shi oaspits di nafoarã, avea shi oaminj a noshtri armãnj di Beligrad, di Sãrbii, tsi loarã parti tu atsea programã shi dealihina eara un bun momento ti armãnamea, ti unã promotsii di cultura, cãnticul, etnosul armãnescu. Dupã atsea, shi alanti activitãts cari eara tu aestã parti di anlu aveam, di partea di politicã, di partea di partia noastrã, ama atsea easti, oaminjlji va s-spunã tsi putum shi cãt putum s-lucrãm, lucram shi pi partea diplomaticã, iu nã aveam andãmusitã shi cu ma multsã diplomats shi tsi easti un cama mari lucru, tsi nu easti mash ti Unia Democraticã a Armãnjlor, easti ntribãrli tsi suntu ti Aghentsia shi ti nomlu ti apãrarea a ndrepturilor di ma njitsli popul tu Republica Machidunii, aclotsi tu organizatsii di OPSE shi Aghentsia, shi unã parti avea shi reprezentul eara di cabinetlu a premierlu Zoran Zaev, domnul Rubin Zenun, iu lom parti shi dealihea aoa him shi dupã atsea shi andãmusirea tsi u aveam tu cancelaria di OPSE, aoatsi Scopia, iarã cu alanti asociatsii cari lji reprezenteadzã pi armãnjlji tu Republica Machidunii, spusim problemili tsi li avem ca armãnj, spusim atsea tsi nã agiutã, icã tsi nu nã agiutã vãsãlia ta s-u apãrãm shi limba, shi traditsia, shi cultura, shi mediumli, shi toati lucrili tsi nã cãrtescu pi armãnjlji, spusim shi a noastrã videri, shi a noastrã minduiri, cum easti ti atsel nou nom tsi va s-aducã ti aghentsii shi ti apãrarea ndrepturilor di aesti popul cari suntu tu ma njic numir tu Republica Machidunii, idyea u spusim shi la andãmusirea cu reprezentantsãlj di OPSE, iu dzãsim cã a noastrã videri, ca Unia Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, easti cã lipseashti ahoryea nom ti aghentsii, icã noi minduim lipseashti s-hibã unã institutsii pi niheam ma mari nivel, cã cum poati s-hibã shi unã posibilitati cum au tu alti vãsãlii, tsi suntu anvãrliga di noi, iu easti pi nivel di ministeriat, cã noi tora tu Machidunii, da, avem aestu secretariatlu, tsi easti ti contractul di Ohãrda, ili cum lu dzãtsem aoatsi, ramkoven dogovor, ama spusi atsel secretariat cã tu chirolu tsi lucrã pãn tora nu adusi buni rezultati. Di trã atsea vrem aestã aghentsiili, ministeriat, tsi va s-hibã, s-aibã alti ingherentsã shi dealihea s-agiutã, ta s-poatã nai ma multu s-rezolveadzã shi s-easã tu migdani programili tsi li au cama sutsãtsli di partea di culturã, a dapoaia s-li bidisim shi alanti lucri tsi va s-hibã sum ingherentsã di aestã aghentsii shi eu dzãc, ahoryea lipseashti nom ti aghentsii, atsel easti stavlu ali Unia Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, ahoryea easti nomlu ti apãrarea ndrepturilor ti cafi un popul tsi bãneadzã tu Republica Machidunii. Shi pi atsea idee, shi pi atsea cali noi va s-lucrãm, nu mash cu OPSE, va s-videm shi pisti Cancelaria di Unia Europeanã tu Republica Machidunii, pisti prota shi prota institutsiili tu Republica Machidunii, s-easã tu padi, s-easã tu mardzini aestu lucru, shi tu anlu tsi yini un di prioritetili va nã hibã aestu lucru. S-videm, cãndu easti tu ntribari niscãnti nomuri tsi nã cãrtescu pi armãnjlji shi pi tuts alantsã, s-hibã prioritet tu lucrul a nostru tsi yini aestu an. Atsea nu spuni cã tu anlu tsi yini va lãsãm di niparti toati alanti activitãts tsi li aveam puturã shi tut ajutor tsi lu dãdeam ca Unia Democraticã, atseali toati va s-armãnã, mash vrem s-u lãrdzim lucrul shi cu aestã temã cari nã cãrteashti pi toati popul, nu mash ma njitsli, nu mash ma mãrli, nã cãrteashti pi toati popul tsi bãnãm aoatsi tu Republica Machidunii. Doamne Baboschi, voi hits prezidentul a Partiiljei Armãneascã Unia Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, tora hits pi potesi, tu coalitsia deadun cu SDSM, aestu an, anlu 2018, ca partii politicheascã, avut shi multi andamasi cu ambasadori, reprezentantsã di tu xeani, cari yinea aoatsi tu Machidunii, cu ma multsã reprezentantsã, cum adusit aminti, di OPSE, cu Unia Europeanã, shi iu li spuneats tuti problemi shi situatsia cu armãnjlji, cu tsi deadit mari contributsii, ta s-cunoascã comunitatea internatsionalã cu atsea, cari suntu armãnjlji shi cari suntu problemili a lor. Cari easti minduearea a reprezentantsãlor internatsionali în ligãturã cu ntribarea armãneascã? Pãi, videts, eu totuna, cãndu am andãmusiri shi aoa shi nafoarã di vãsilii, iu nergu, nergu, normal, ca reprezentantu di institutsia di vãsilia di iu nergu. Ama totuna spun prota cã escu armãn. Shi ari dealihina multsã oaminj di atselj cari suntu tu diplomatie, cari shtiu tsi easti armãnamea, cari suntu armãnjlji, tsi Pi mini mi hãriseashti, ari shi niscãntsã cari nã mutrescu shi pi cari hits voi, tsi hits, cãndu u spunem, au atumtsea altã minduiri. Cum dzãsit, cum easti viderea a lor? Viderea a lor easti, shtits cum, cafi un lipseashti lucrul s-lu andreagã acasã. Ama di alantã parti, tuts, pun di un, pun di un vã dzãc, tuts dzãsirã cã ndrepturli lipseashti s-li aibã cafi un om ca om, ama shi cafi un popul s-li aibã ca comunitati, ca asociatsii, s-li aibã ndrepturli tsi lã pricad shi cu nomlu, tuti nomurli tsi suntu tu vãsilia aoatsi tu Republica Machidunii, ama shi cu declaratsii cari suntu internatsionali, pi cari Republica Machidunia ari bagatã paraf, suntu tricuti la ratificatsie la noi. Da. Ca partii pi ipotesi, cari easti tu coalitsii cu SDSM, voi aveats shi unã andamasi cu premierlu Zoran Zaev. Adusim aminti tu unã di emisiili a noasti ti tsi easti zbor, s-adutsem aminti, dispeti cã aestã easti unã emisii ti retrospectivã, ti ma importantili puncturi ti cari premierlu deadi sustsãniri ti nãstrãtseari a problemilor ligati cu armãnjlji. Da, cum shtiu shi mutritorlji shi voi, noi earam dealihina ti multu chiro, shcurtu chiro, ti 4-5 dzãli, u realizãm atsea andãmusiri pi cãftari di armãnjlji, a noi, cum dzãsit, ca reprezentantsã tora ili parti di ipotesi tsi easti tu Republica Machidunii, aflãm achicãsiri cu domnul premier, domnul Zaev, shi nã apruche iu dealihina, pi naima mari nivel, li spusim tuti crutsial ntribãri tsi suntu ti armãnjlji tu Republica Machidunia, atsea easti educatsia, cultura, traditsia, atsea easti problemurli tsi li avem tu mediumi shi chirolu cãt nã pricadi tu mediumi, cã spusim atsel nou zakon ti mediumi tsi easti, dealihina lu ashtiptãm tsi ma agunja s-aducã, shi di alantã parti spusim shi problemili cari li avem cu MPC, icã lucrili di pisti, di religie, iu domnul prezidentu pi guvernu dzãsi cã ntribãrli suntu la loc, ti cafi unã di ntribãrli spusim shi cum lipseashti shi aflãm sinfunii, cum lipseashti s-rezolveadzã atseli problemi, s-nu hibã problemi, s-hibã tu chirolu tsi yini nintari tu lucrul armãnescu. Li adusit aminti mediumili, la aestã andamasi cu premierlu eara zbor shi ti mediumili, easti cunuscutã cã cu contractul di prãjino easti prividzutã shi nãstrãtsearea problemilor cu mediumili a manjitslor comunitãts etnitsi. Pa videts, cum shtits, noulu nom ti mediumi armasi tu parlament, armasi tu debati. Pi atsea tsi u shtim tu aestu momentu easti cã lucrili suntu nsus nghios sinfunisiti shi ashtiptãm dealihina ti multu shcurtu chiro s-yinã pi aradã tu parlamentu, s-treacã comisiili, institutsiili, cum lipseashti tuti, s-yinã pi aradã tu parlamentu shi s-chitseascã atsel nom cari disfatsi ma mari posibilitati ti tuti etnicuri tu Republica Machidunii. Nu mash ti armãnjlji, nu mash ti machidonjlji, ti arbineshlji, ti sãrghilji, ti romjlji, ti tuts, shi ti boshnjatsi, aoatsi, tuts tsi bãnãm aoa tu Republica Machidunii, shi cu atsea nji si pari shi redactsiili cari suntu pi aesti limbi va s-creascã ma mãri, va s-lipseascã cama minutajã s-aibã, cama programã s-aibã, atsea singurã va s-aducã, s-lipseascã s-aibã shi cama armãnj tsi va s-lucreadzã tu aesti redactsiuri. Doamne Baboschi, adusit aminti multi activitãts, dupã tutã aestã tsi u spusit, putem s-adutsem unã concluzii cã anlu 2018 tricut cu multi activitãts ligati cu Unia Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii. Spunets-nji, dupã cari evenimentu vã-l tsãnets minti anlu 2018? Pa videts, anlu 2018 dealihina ti tuts eara un an ncãrcat cu multu lucru, dealihina cafi un tu segmentul tsi lucreadzã avea multi activitãts, ari shi multi shi buni rezultati, ca s-lom unã concluzii di anlu tsi tricu, ili tsi-l simnã aoatsi tu Machidunii, pi aestu an nã cãrteashti shi pi noi armãnjlji, atsea easti contractul di Prespa, cari u disfatsi toatã perspectiva ari Republica Machidunii shi tuts bãnãtorlji tu Republica Machidunii cãtrã integratsia shi tu NATO shi tu Unia Europeanã. Easti proces cari him martiri, videm aesti dzãli cum s-duc lucrili, cã procesul s-dutsi ti ninti. Tu ianuar, anlu tsi yini lipseashti s-bidiseascã shi cu atsea dealihina va s-avem unã ma bunã posibilitati, ti unã ma bunã banã, ti unã nintari tu banã ti cafi un bãnãtor shi vãsilia intrã tu unã aradã, unã cali, iu nu ari nãpoi. Lipseashti s-nerdzi mash ninti. Va s-avem nica ma multã obligatsii, cafi un, ama lipseashti lucrili s-ducã ti ninti. Ashitsi. Spunets-nji cari suntu ashtiptãrli a voasti ti anlu nãu, 2019. Pa, videts, anlu 2019 lipseashti s-hibã an cãndu dealihina cafi un bãnãtor va s-veadã un gheafur di bana lui. Cãtse dzãc un gheafur di bana lui? Cãndu ashtiptãm dealihina s-hibã economia tu unã ma bunã conditsii, s-aibã posibilitatea tinirlji oaminj s-nu nã fugã, ca cum nã fug dzua di adzã, s-armãnã aoa tu Machidunii, s-aflã aoatsi lucru, s-aflã a lor futurã, s-hibã aoatsi, s-nu hibã nafoarã shi cu atsea tuts nirdzim deadun. Acã va s-avem lucru aistu an tsi yini, va s-avem tuts bãnãtori tu Republica Machidunia. Ashitsi. Doamne Baboschi, voi multsã anj hits involvat tu ntribarea armãneascã, iu videts perspectiva a armãnamiljei? Ca s-avem nintari a vãsãliljei, va s-avem nintari ti tuts. Aclo easti shi perspectiva ali a noastrã armãnami, cã cãndu s-duc lucrili, s-duc bun ti tuts, cãndu nu fatsi, nu fatsi ti vãrnã. Doamne Baboschi, nj-eara tinjii tsi earats oaspi tu Scãntea Armãneascã, tu soni a voastã dimãndari pãnã la mutritorlji a noshtri cu ocazia a anlui nãu 2019. Haristo prota pi posibilitatea shi pi tinjia, dimãndarea pun la shi armãnjlji a noshtri, frats e surãri, cãtrã la tuts mutritorlji tsi u mutrescu aestã emisii shi aoa shi nafoarã di Machidunii, cã s-mutreashti shi nafoarã, pot s-dzãc, haristo multu al Dumnidzã pi anlu tsi tricu. Ama s-nã agiutã pi tuts noi tu anlu tsi yini. S-avem hãrios an nou, Cãrciun, Fotã shi toati sãrbãtori tsi yin, Ayiu Ioan shi toati tsi yin. Tu aestu period, Dumnidzã s-da sãnãtati, hãrãi, vreri, tinjii, anamisa prota la noi, la armãnjlji di iutsido, di tuturada, a s-putem s-u spunem junaticlu tsi u avea a noshtri stripãpãnj, cari multã deadirã ti alantsã, alãsarã shi ti noi singuri, ama iarã s-putem shi noi tu banã, tu hãrau, s-ashtiptãm shi anlu nou, shi sãrbãtorli, shi putem s-nirdzim nica ma bun ninti tuts deadun. Anlu tsi yini s-nã leagã nica cama. Doamne Baboschi, haristo multu ti aestã mushatã urari, io vã or multu succes tu yinitor shi s-nã videm shi altã oarã. Haristo la voi shi ti multsã anj toatã sãrbãtori. Tinjisits mutritori, aestã eara emisia pi limba armãneascã Scãnteaua, oaspinã eara prezidentul a Uniei Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, domnul Nicola Baboschi, cu cari zburãm ti activitãtsli a armãnjlor shi ti activitãtsli a Uniei Democraticã a Armãnjlor dit Machidunii, cum shi ti planurli ti yinitor. Haristo tsi earats cu noi shi videari bunã!